Korin kuat khatnak a ngan pahra A me pakhat in kan rel hna lai. Ka zong ka van langhter ko hi. Rel hna usih. One, two, three, go. Philh hlah u ti kan duh hna. Annih cu an dihlak in minmei nih khan a runven hna i rili sen kha him te an tan. Annih nih Moses zultu si awkah minmei cung le rili cungah khan tipilnak an in. An dihlak in thlarau changreu kha an ei i an dihlak in thlarau ti kha an ding. An sinin a kal lengmangmi thlarau lungpi chung khan ti cu an ding i cu lungpi cu Khrih kha a si. Asinain a tam deuh nih cun Pathian kha an lawmhter lo i an ruak cu thase ram hmun kip ah ai ṭhek dih. Hi hna vialte hi kan i zohchunh awk caah an si. Thil ṭhalo an rak duh bantuk khan kan duh ve lo awkah ralring a kan petu le an lakah a cheu nih siasal an rak biak bantukin kan biak ve lo ah ralrinnak a kan pektu ding an si. Hi tiang si ko seh. Bawipa thluachuah kan pek piak ko seh. Bawipa nih kan Pathian nih Israel mi hna Izipt sal in a chuahpi hna. A chuahpi hna tikah khoika lei dah a hruai hna? Kanan ram lei a hruai hna. Tuzan ah chim ka duhmi cu hrin ṭhan kan duh kan si hnu Pathian nih a duh bik cemmi pakhat lawnglawng a um timi kong tlangtar in chim ka duh. Tuan deuh ah khan cun saihdang ka ti kho. Van ka zul u hrin ṭhan kan si hnu Pathian nih a duh bik cemmi a biapi cem ah a chiahmi nawl bia ngan bik ah a chiahmi pakhat lawnglawng a um. Ruangah tlangtar ah chim ka duhmi cu hrin ṭhan kan si hnu Pathian nih a duh bikmi nun timi kong kha chim ka duh. Kan tlangtar zei? Hrin ṭhan Pathian mi nih a duh bikmi nun kha Israel mi hna hi Bawipa nih Egypt in koika lei dah a hruai hna? Kanan ram. Kanan ram hi kamhmi ram kan ti. Kanan ram hi zei ram kan ti? Kamhmi ram. A pahnihnak ah cawhnuk le khuailati a luannak ram tiah kan ti. A min min thum a lang cang. A pakhatnak ah Kanan ram, a pahnihnak ah kamhmi ram, a pathumnak ah cawhnuk le khuaitazu a luannak ram. A ram ai khat maw? Van Ceu Thang, Van Van, Efia pa. Ka min pathum sana te mipum pakhat lawng ka si. Cu ve bantukin Kanan ram hi min thum a lang colh i van chim ṭhan tuah usih. Kanan ram, kamhmi ram, cawhnuk le khuailati a luannak ram. Khamhnak an co hnu ah cuka lei panh in Pathian nih a hruai hna. Mah cucu Biakam Hlun i a min a si. Biakam Hlun ah a min kamhmi ram, cawhnuk le khuailati a luannak ram, Kanan ram ti si. One, two, three. Cun zeidah um rih ti si ahcun kan rel hna la one two three go. Mifir cu fir duh le hrawh duh lawngah ra, kei cu nunnak kha an nei i duhdim te an neih nak hnga ding ca ka ra. Hi nunnak cu zungzal nunnak kha chim duhmi si. Khamhnak kong. Duhdim timi hi cu Kanan hi a chim duhmi Kanan thluachuah. Duhdim hi ram car ah um maw? Egypt ah um maw? Khoika dah um? Kanan ah. Cucaah Johan pahra pahra chungah cun Kanan ram hi zei, zei ram dah a ti? Zei ram a ti? Duhdimnak ram a ti. Kha kan pe ṭhan hna lai. Pathian nih rel hna usih. nanmah ta a si. Tuahsernak a chim. Pathian nih tuah u a timi a tuah ruangah hremnak a inmi cu khamhnak anmah ta a si ti lo. Vancung pennak. Vancung ah van ti u. Na duhnak a tlin bangin vawlei ah na duhnak tling ko seh. Keimah ah na duhnak tling ko seh. Ka chungkhar ah na duhnak tling ko seh. Ka Khrihfabu ah na duhnak tling ko seh. Mah khakha chim duhmi si. Vancung pennak timi cu pennak timi cu uknak ti si. Baibal cadang ah cu zeiti vancung pennak ti lo vanbawi pennak ti. Vanbawi cu hodah si? Jesuh. Jesuh Khrih nih a uk khawh cangmi hna a fale tinak si. Pen timi a sullam cu uk tinak sullam si. Atu ah nu le pa nih uk khawh ti lomi fasual tampi kan nei hi. Nu le pa fate an si maw? USA an kal ah teh kan an si maw? UN ding ah teh kan fa an si maw? Chim chia lo gangster si hna si le teh. Kan fa an si maw? Kha ve bantukin Pathian fa si ko nain nu le pa eh, sorry kan fa an si ko nain kan uknak tangah a um duh lomi cu nu le pa pennak dang ah a um lomi ti khawh si. Kan theithiam ti? Pathian fa si ko nain Pathian uknak tang, Pathian pennak tangah a um duh lomi Pathian fasual kan tampi. Pen timi sullam cu zei? Uk. Na ka an uk maw? Na lungput an uk maw? Khrihfabu hi Jesuh nih a uk maw? Aho nih dah uk? Na family hi a holh tam cemmi nih maw uk? A ṭuan cemmi nih maw uk? Aho nih dah uk? A ninghngalmi nih maw uk? Tahchunhnak ah a ninghngal bakmi nih na chungkhar a uk si ahcun a ninghngal pa nih a pen. Jesuh nih a pen lo. Na duhnak nih Thiang Thlarau hi a uk kho. Na taksa sinak nih Thiang Thlarau a uk, Thiang Thlarau nih dah nangmah an uk. Van ka zul u, khamh kan co cu pentubawi kan co. Cu pentubawi cu Khrih kha a si. Sihmanhsehlaw cu pentubawi nih a kan pen i a kan uk khawhmi fa kan si hnu lawnglawng ah vancung ah a duhnak a tlin bantukin kan cungah a duhnak a tlin lai i a pennak a tlung lai. Kan fian khawh Bawipa thluachuah kan pe piak ko seh. Cu ruangah cun vancung pennak timi cu Bawipa nih a uk khawh cangmi hna thaing a ti a ṭhumi, kal a ti a kalmi, chim hlah tiah e a timi, chim a ngaimi, Pathian uknak tangah a ummi Pathian fa ti khi vancung pennak. Kan fian khawhnak Bawipa thluachuah kan pe piak ko seh. Atu cu mah pennak ah kan dir dih. Peng le tlang pennak zong a um. Mi uah pennak zong a um. Mi seihchiah pen zong a um. Cheukhat cu phone nih a kan pen. Cheukhat cu tangka nih a kan pen. Cheukhat cu rian nih a kan pen. Cheukhat cu hakkauhnak nih a kan pen. Cheukhat cu thintawinak nih a kan pen. Jesuh nih penmi a ṭha cem. Hallelujah! Na chungkhar ah nangmah nai lawmh a biapi lo. Khrihfabu zongah Jesuh ai lawmh hi a biapi cemmi si. Jesuh ai lawmhmi chungkhar cu chungkhar lawm an si zungzal i Pathian ngaite nih uk khawh ti lomi fasual mah kha vancung pennak an lut lo kan ti. Cucaah Pathian duhnak tuah lo ahcun vancung pennak lut khawh si lo. Mah hi Jesuh nih amah caah ai chimmi si lo. An cawh sual tawn i khamhnak he an cawh sual tawn. Pa duhnak tuah kha a chim duhmi si ti. No! Khamhnak kong he ai seng lo. Amah le amah ai chimmi si lo. Kamhmi kha Mathai ah Mathai mah Luka zeitin ah ti ti si ahcun duhdimnak ti ti loin zeiti vancung pennak tiah min a kawh. Hna te ngai mu. Cucaah cun khamhnak cu tuahsernak a hau maw? A hau maw? Pathian uknak tangah na um ve khawh nakhnga, Pathian na lawmhter ve khawh nakhnga ding caah cun Tuahsernak tal lo hin Pathian na lawmter kho la lo. Na ih buin Pathian na lawmter kho la lo. Khamhnak kong si ti lo hi aw. Kamhmi kong ka chim cang cawh lai cu mu. Kha ka van nawlh la mu nan van fiang lai. Rel hna usih. Herhbo in Ka paw a khim ah siseh, ka rawl a ṭam ah siseh, tam tuk ka ngei ah siseh, tlawm tuk ka ngei ah siseh, lungsi hnangam nun kha ka thiam cang. Cang a ti caah a hlan ah a thiam maw? A thiam lo, atu cu ka thiam cang ti. Zeitik caan paoh ah, khoika hmun paoh ah lungsi hnangam te nun ka thiam cang ee ti. Sifah zia ka thiam, rum zia ka thiam tinak si cu. Ka zawh cawng ah Bawipa ngaihchiatter kha ka siang ti lo ti. A hlan ah thiam maw? Khamhnak a conak a hlan ah thiam lo. Mah ruangah Kanaan thluachuah kha zeiti ti si ahcun lungsi hnangamnak tiah Filipi chungah cun a min a bunh. Mi piangthar paohpaoh nih kan co la lo. Atu hi tiu lungsi hnangam nun, duhdim nun, Kanaan nun kan ngeih lio si. Ka chuah tikah zei ka lawh la ka hngal lo. Paul nih cun ti khan ti lo. Biakinn lawnglawng ah ti lo. Khuazei ka hmanh ah zeitik caan paoh ah ti. Kan Pathian min thiang thang si ko seh. Habakuk zong cu hla cu pe sak cu. Atu ah cakuat pakhat zoh i thin tawi peng, thin han peng. Mitthlam ah mi cawnter peng i a herh lo ah ketek hna kan hmang caw. Khakha lungsi hnangam sa lungsi vang. Mi piangthar paohpaoh nih an co la lo. Ha khuazei ka hmanh ah zeitik caan paoh ah ti caah biakinn lawnglawng si maw? Sehla Joseph nih a ngakchia te a comi nun te kha si. Daniel nih a co. Biakinn lawnglawng ah Jesuh dawt an tim lo. An rianṭuannak ah, an um an kalnak ah, support an tuahnak ah, tiva an kalnak ah, inn an umnak ah, an ihnak khan zong ah khan Bawipa lawmhter an thiam cang. Hallelujah! Zeitik caan paoh ah, khoika hmun paoh ah Pathian uknak tangah um khomi khan si. Biakinn uknak tangah si lo. Zatpani uknak tangah si lo. Kumthar uknak tangah si lo. Christmas uknak tangah si lo. Christmas nih penmi kan tam ngai cu. Sunday pennak tangah ummi lebang cu Sunday lawng nan zia ṭha lai. Thaizing khi zei ni? Sunday Pathian day ah kan rak i thawh dih hoi la cu. Nai ṭap nai ṭap lai. A leng ah na zia hei chiat lai ning thaizing van mi na van lawh ṭhan te la cu. Ka theih cia. Mah ruangah kei ka ti zungzal biakinn i zaṭhat hi cawnpiak kan hau ti lo. Ihnak khan chung inn chung thin han lio kan i control khawh nak hnga ding caah Pathian kan lawmhter khawh nak hnga ding cawnpiak viar kan hau ṭhan cu. Lungsi hnangam nun vancung pennak kan co ve khawh nak Bawipa thluachuah kan pe piak ko seh. Kha cuti si ah Rel hna usih law. One, two, three, go. Zumtu hna kha thangpin. Zumtu hna kha thazaang a pek hna i nan zumhnak ah khan fek tein hmun ko u tiah a forh hna. Pathian pennak chung luh awkah hin harnak tampi nan ton a herh tiah a cawnpiak hna. Mi zeidah a cawnpiak hna? Zumtu hna kha vancung pennak, duhdimnak, lungsi hnangamnak, Kanaan thluachuah an co rih lo tikah khan Paul nih zumtu hna kha a serh ṭhan hna. Khamh te an co cang maw? Vancung pennak te an co maw? Ha? An co rih lo. Duhdimnak an co maw? Lungsin hnangamnak an co maw? An co rih lo tikah a siaherh hna maw? A siaherh hna. Hi vialte hi vialte kamhmi ram hi co kan duh maw? Nan aw thang seh mu. Vancung pennak thluachuah co kan duh maw? Duhdimnak kan duh maw? Harnak tawn te na duh maw? Mah ruangah hi mui te na cuang. Harnak ton duh lo i thluachuah co duh. Bea male kham tung maw to? Tangka lo in dawr ah kal cia. Ambulance a rat deuh lo a si lo maw? Tangka lo in dawr ah nan kal bal maw? Na duhmi vialte hei sanh law. Ninghngal nawn khi hei chuak ca. Zei nih dik an zulh colh ko la cu. Cucaah cun vancung pennak kan co khawh nakhnga duhdimnak kan co khawh ve nakhnga Kanaan thluachuah kan co khawh ve nakhnga zeidah ton a hau? Harnak ton a hau. Khamhnak ruah ah Jesuh nih harnak a ton. Kamhmi ruah cun nangmah le keimah nih kan ton ve hau. Kan fian khawh na Bawipa thluachuah kan pe piak ko seh. Okay. Kan van lut thluahmah cang la tha te ngai mu. Khamhnak kong ah tuahsernak pakhat hmanh hau lo. Kamhmi ruah ahcun tuahsernak tel lo in Pathian ai lawm ti lo. A nawl ngeih lo Pathian ai lawm ti lo. A chimh ngeih lo Pathian ai lawm ti lo. Kha vancung pennak min zeizat dah um? Min zeizat dah um? Kanan ram. Rel rih tuah usih. Luannak ram, rel rih tuah usih. Duhdim nunnak ram, cunte. Cunte. Lungsi. Lungsi hnangamnak. Kha tuan deuh ah khan nan Bible ah zeiti kha Pathian kha an lawmhter lo caah zeiti Thase ram ah khan an ruak cu thase ram ah khan ai ṭhek dih ti cu aw. Ha zoh si ṭha tein zoh mu. Hi hna vialte hi rili sen an tan hnu ah Pathian nih rili chungah siseh, minmei chungah siseh, baptisma a pek hna ti. Piangthar hnu ah maw tipil in si piangthar hlan? Cuti si ahcun Israel mi vialte Pathian nih tipil a pek hna i an piangthar tinak si. Piangthar hlan ah maw tipil pek si piangthar hnu? Zei ruang dah tipil a pek hna ti si ahcun tipilnak a pek hna hlan ah hin tu thisen in luatnak kong a rak chimh hna. Inn ka ba ah tu thisen nan neh lai i cu tu thisen cu vanmi hna nih an hmuh tikah inn chung a ummi mi vialte luatnak an hmuh lai i a bikin fatir thahnak kha an luat lai ti. Kan chimh hna lai. Hika hin misual inn zei inn? Misual inn. Hika hin mifel inn zei inn? Number one misual. Number two mifel. Mifel pa nih hin misual pa kha tuthi nai neh lawng salo na inn ning hmanh tuai law na zia hi ka hngalh ko vanmi nih hin an in thah nge nge la tiah an neh sawh peng. Kei cu tuthi neh ka hau ṭung lo ka zia pei ṭha tuk cu ti. Vanmi an ra taktak tikah number one maw a luat la two. Zia a zia chia tuk ko hi te. Eh chia men pa la bang cu tu duh lo tu thi ka van ti kha cu. Amah bak kha ding bak kha si. Kha vanmi nih hin innchung minung zia ma an zoh tu thi. An nun zia ma an zoh tu thi. Mah tikah an hong ra i aw hi pa tu a luat diami hi pa cu fatir thahnak a tong. Zei ruang dah a neh lo a zia ai seihchiah tuk. Dawtmi hna, hi nih zeidah a langhter? Jesuh nih nangmah le keimah a kan khamh tikah kan zia zoh in a kan khamh lo. Jesuh thisen zoh in a kan khamhmi kan si. Hallelujah! Kan zia zoh in khamh kan si lo. Jesuh thisen thawng in khamh kan sinak kong kha a rak chim i cucaah khamh an si hnu ah Pathian nih tipilnak a pek hna. Khamh an co maw? An co maw? Pathian bia ning an co. An co i an kal thluahmah an kal thluahmah i khuazei lei dah an kal? Kanan ram kamhmi lei ah an kal i mi tam deuh nih Pathian kha zeiti an lawmhter lo i ti an ruak timi cu an thi. Thetse ram hmun kip ah khan an i ṭhek dih ti. A thimi mi tam deuh hi khamhnak an co maw? An co nain kamhmi an co maw? Khamhnak co i kamhmi co lo khawh si. Khamhnak cu misual ca, kamhmi cu miding ca si. Khamhnak cu Pathian nih zia a zoh lo nate kamhmi ruah ahcun lungput tiang a zohmi Pathian si. Khamhnak ruah ah pa a lawmhtertu a hau. Khamhnak ruah ah pa thinlung a lawmhtertu hau. Khamhnak ruah ah. Cuti si ah kamhmi ruah ah pa a lawmhtertu ding hau. UM mi. Khamhnak ruah ah aho nih dah pa a lawmhter? Fapa Jesuh. Mah belte kamhmi ruah ahcun Pathian kha kan lawmhter ve hau. Khamhnak ruah ah aho nih dah harnak a tong? Harnak tampi a tongmi kha hau. Kamhmi ruah te aho nih dah harnak tampi tong la? Kanmah ti cang kha. Harnak tampi nan ton a herh ti. Khamhnak ruah ah Pathian nih zia zoh maw? Kamhmi ruah te mi thathu nih nan co la lo. Duh paoh a holhmi nan co la lo. Thlacam huam lo nan co la lo. Pum a hngal lomi nan co la lo. Mi khir a thawlawm man pek siang lomi nan co la lo. Cheuhra cheukhat a firmi nan co la lo. Nan comi cu Pathian chirhrimnak, Pathian dantatnak nan co lai. Nan i ngaihchih lo le bang ah cu ṭihnung tuk la. Ca tu nih an cak peng le na hmai cu an ni ko la nan chung kha ṭap peng lai. Khamnak le vancung pennak ai lo maw? Ai lo lo dawtmi hna. A pennak taktak khi cu aw zei bantuk thi kan va thi zongah kan lut te ko lai e. Natein a tak ram kha vawlei ah kan teh ve hau cu. Hallelujah. Khamnak lawng kan teh i a pennak kan teh lo cu tu hi. A pennak kan teh lo cu. Mah ca cun khamnak ruah ahcun Pathian nih misual ca maw a chia miding caah thang deuh in misual caah khamhnak a si kamhmi teh miding caah a si zumtu miding caah a si zumtu misual nih chungkhar vanram an ser bal lo kan cawh nak hnga lo le kan pemh khawh nak hnga Bawipa thluachuah kan pe piak ko seh. A biapi tuk. Na ka Bawipa ai lawm a hau. Na phone dehmi ah Bawipa ai lawm hau. Na biachim ka biachim ah Bawipa ai lawm hau. Khrihfabu ah Bawipa ai lawm hau. Ram le miphun ah Bawipa ai lawm hau. Community ah Bawipa ai lawm hau. Na rianṭuan na siangkan ah Bawipa ai lawm hau. Kan family ah Bawipa ai lawm hau. Pumpak ah Bawipa ai lawm hau. Khamhnak ruah maw kamhmi ruah? Khamhnak ruah maw vancung pennak ruah? Vancung pennak ruah. Ai lo lo, ai lo lo. Mah tikah cun Pathian an cungah ai lawm bak ti lo i zeidah cang thihnak a tlung. Dawtmi hna, kan pumpi thih lawng khi thih si ṭung lo. Atu ah dawtnak a thi dih cang hi. Thlacam huamnak vialte a thi dih cang hi. Nannih lei bang hi pumh huamnak a thi thluahmah cang i zarkhat ah vui khat te lawng nan i pum cang hi. Mei hihi ka nu le ka pa upa deuh pawl ṭha te ka ngaih piak u. Siaherhnak te pakhat te ka chim lai. Mah hi ti nu le pa kan kal ko a si si ahcun hmailei ah sual lei ah yila myawngpi kan tuah piak hi ai khat bak ti kha rak thei u. Next generation ahcun Japan ah nangmah le keimah bantukin siate kawl crusade an tuah lai hi nan beisei hlah seh. Lai lei hmanh ah lo kan thlo i meifar te he buti te he zing ah kom kan su zanlei ah he tiah nu le pa kan bawmh hna caciahnak hmanh nei lo tein nu le pa zong an thlen he cangvut he zeitluk an bat zong ah pei lai lei hmanh ah zarkhat ah voi thum kan rak i pum kha. Motor ram ah kan phanh kan ti. A thawtnak ram ah kan phat kan ti. Khuazei maw? Khrihfa he si ve ṭung ahcun i pumh lo cu ti i zarkhat vui khat te lawng i pumh hi a taktak a ngaingai Jesuh a dawt taktak mi nih cun kan a hmai kan khap awk si lo. Zarkhat ah vui khat lawng rawl ei ca zoh zong pakhat nai tlak ṭung la lo. Thlarau lei ah ti khan nan um caah pei nan ṭhawng kho lo cu. Nan thin hang la seh dawtnak ruangah ka chim mi si. Lai lei hmanh ah zeitluk i kan rei a thei i kan tha a bat bu te ah kan pi le kan pu hna nih pumhnak te ah a kan hruai. Zarkhat ah vui khat lawng ban no. An ngut pah thluahmah buin ka denh denh awk ṭha hmanh an nei lo. Ka ṭia lam an zawh lo. Motor an nei lo. Ruahpi sur lakah ni thawng te hmanh chin awk an nei lo. Mah bu cun dawh biakinn hna a kan riahpi. Zarkhat ah ni vui thum bak a kan pumhpi zungzal kha. Nihin ah ram ṭha kan phan kan ti, biakinn zong kan nei, motor zong kan nei, kan ngan zong a dam ko. Mah duhnak vial ahcun a hlat zong kan choih. Tangka dih zong kan ngamh. A riak tiang kan kal i pumhnak vial ahcun hon ve lo cun tiah chikhat te van i pum i thawngṭha chim a sau deuh paoh le tawza cettawng ka zeih manh sual la lo ṭha te ruat u. Kan chimh hna la mu. Cheukhat cu siu kan thlak an ti i siu tu nih a siu chin hna. Thlarau bia tha tha ngai u. Siu kan thlak an ti i siu tu nih a siu chin hna. Lengte kan i celh an ti an lengtel tu nih anmah kha celh. Cettawng kan zaih an ti tenit kan tu an ti tenit tu nih a tu chin hna. Atu hi phone kan neih kan ti phone tu nih a kan neih chin. Ka chat cang a kan ti, ka tong cang a kan ti. Kanmah tu kha a tape ah kan i chuah. Kan fiang maw? Dawtmi hna, Satan zirnak hi. Cucaah cun Bawipa kan cung ai lawm lo ahcun mu fasual an thlah piak lai i tangka a ting dih hmanh na ngamh te lai i khi tikah cun mu a tlai hna na tlai ve sual lai. Pathian kan cung ai lawmh lo ahcun kan inn hna hi hi a merh lai i a zuang ko lam hi cu. Nang le kei zong khi pangpar ceu hmanh kan si. Bawipa tu lawmhter cang usih. Hallelujah. Bawipa lawmhter hna usih. Bawipa an cungah ai lawm lo. An thi. Dawtnak a thi, pumhuamnak a thi, i zawnruahnak a thi, ka sual, ka pal, ka tlamtling lo, keimah ruangah a si timi mah chambau i hngalhnak a thi thluahmah cang. Thih hlan ah zei um? Zawtnak a um. Kan zaw dih cang hi. Mi cungah kan lung a hei sau ning. Chiah ni ṭhat ni zongah a ka rup tete pali panga te kan vai ka rup hna i biasawng kan tlawl i van chim ko, van chim ko, van chim ko. Kan i kianh khawh ning. Nu le va hmanh minute 5 bia kan i ruah khawh ti ṭung lo. Mi caah zatha kan rum i chungkhar caah zachia kan rum. Dawtnak a zaw thluahmah, thi thluahmah. Dinfelnak a thi thluahmah cang. Bible re huamnak a thi thluahmah cang. Phone deh duhnak a nung thluahmah. Bawipa kan cungah ai lawm lo ahcun pehzul in a thi dingmi um rih. Kan tangka zong a thi kho men. Kan inn le kan lo zong a thi kho men. Hi a cawl khomi zong in cawl lo kho zong um kho men. Huamnak zong a thi kho. Khamhnak a tlau kho lo nain khamh lawmhnak hi a tlau kho cu. Khamhnak a tlau kho lo nain thluachuahnak hi ai ṭhial kho hi aw. Laimi miphun sin in miphun dang ai ṭhial kho. Khrihfabu zong kan thluachuah kenzia kan thiam ka dang state ah ai ṭhial kho. Chungkhar zong cu ṭhiamṭhiam. Pathian mi zei a rel lomi hna cu an thluachuah ai ṭhial thluahmah. Joseph thluachuah a phurtu an theihthiam lo caah an chuih an lamh lengmang i Egypt tiang in a vai ṭhial. Khamhnak ai ṭhial kho ti lo nate thluachuah ai ṭhial kho dawtmi hna. Bawipa lawmhter cang hna usih. A lawmhtertu zong Bawipa pehzul lawmhter hna usih. Tha tein zoh hmanh. Tuchun zongah Bawipa lawmhternak kong kan chim. Pathian nih a duh bik cemmi kong kha ka van langhter te lai i cu tikah an van kal tlawmpal bak ah a nungmi lila zong an rim lo cu zoh hmanh u. Hi vialte an thi ah hin dawh a nungmi an rim rih lo cu. Nihin ah kan hmai ah hi tluk tluk hi Pathian kan ṭih lo ruang le Pathian kan cung ai lawmh lo ruangah kan ram kan miphun le kan Khrihfabu cio le kan family cio ah a cang cuahmah mi hmuh ko nain a rim lomi kan tor. Rim lo bak in kan pah thluahmah rih. Zeidah rim lomi hna nih an tuah? Rim lomi hna nih an tuahmi cu hihi si. Zeidah an biak? Zeidah an biak? Siasal an biak. Siasal a biami nan kut thlir hnik u. Nan bia lo ti? Eh, Denmark hi satak e. Double check kan check tuah hna la. Rian hau si Pathian nih hi bia vialte hi a chim hna. Relṭi tuah si aa thawh i sal nan cannak inn chung Izipt ram chungin a chuahtu hna cu Bawipa nan Pathian hi a si. Keimah hlei in Pathian dang zeihmanh nan bia la lo. Vancung i a ummi si hna seh, vawlei cung a ummi si hna seh, ti chung a ummi thil si hna seh, vawlei tang i a ummi thil si hna seh, cu hna mui he ai lomi selsel zeihmanh nan ser la lo. Hi bantuk sal sia Ah, kha, kha, kha. Ha, zeiti? Hmai ah nan kun la lo i nan bia hna la lo, zeicahtiah keimah hi Bawipa nan Pathian cu ka si. Hna chuah a ngeimi Pathian ka si. Ka hotu cungah cun chan thum, chan li tiang an tefa hna cungah khan dan tatnak ka tlunter lai. Siasal bia Pathian nih a duh maw? A duh bak lo. Mah bu cun siasal an bia. Ka thinhunnak hi a alh in a alh i ka hrawh dih hna la ti. Zei ruangah? Siasal an biak. Siasal inn ah a chiahmi nan um maw? Christmas laksawng ai pemi nan um maw? Taluk dawr ah discount an chiah le tiah present ai pemi nan um maw? Um hlah. Discount an chiah te nan cawk la maw? Nan fale van cawk sual hna seh law inn ah pahnih pathum tal hei chia si in ti hna seh law nu le pa hna nan lawm la maw? Nan fim ko i Pathian a ṭihmi nan si ahcun nan lak la nan khuai viar la. A hmai pung ah nan hlawnh la. Cun ka fa hong tuah zei ruang dah na cawk tiah nan ti la Pathian sin ah ngaihthiam nan hal hrim la tiah ka zumh. Aman maw? Aman. Pathian nih a duhmi si maw? Siasal biak hi Pathian thin a alh bak in a alhtertu a si ti Pathian thin alhnak hi Bible ah hin pakhat lawnglawng um hi zawn te lawng si. Pathian thin alhter kan duh maw? Siasal biak kan duh maw? Kan duh lo. Satan nih a update dih cang caah Laimi siasal i cawk riangmang i inn i toh i hiti khupbil biak cu an duh ti la lo. An i thlachiat lai. A ti caah Satan nih a update dih cang. Nokia in iPhone a update ve. Na biak le biak lo ṭha tein lungkhawn hi ti u. Ṭhatlonak, ṭhatlonak le siasal biak he ai tluk. Lungkhawn hi siasal biak he ai tluk. Siasal hmai ah Satan nih a kan kunter lo. Kan lung a khawnter. Lungkhawn ti sullam zeidah a si? Kan chairman, lungkhawn ti sullam zeidah a si hnga? Oh. Hawi bia ngai duh lo. Amah lunglawng ai ritmi peh ding an nei rih men la. Ha si tak ko lo maw? Ma mi si cu van ka van ka zul u lungkhawn cu theih ko nain tuah duh lo cucu lungkhawn si. Thil ṭha si ti kha theih ko nain tuah duh lo. Thil ṭhalo si ti ko na te tuah lengmang mah kha lungkhawn. Lungkhawn cu zei he dah ai tluk? Zei he dah ai tluk? Siasal biak he ai tluk caah Pathian thin a phawh maw? A phawh bak. Milem khuai cu kan thiam na tein lungkhawn khuai kan thiam ti lo. Van ka zul u. Aw nem ngang i lungkhawn khawh a si. An tor an tor hin nan um ve ko cu. Lo maw? Van ka zul u zin ngang in lungkhawn khawh a si. Oh, si maw si a thazang ka lak tuk. Lungkhawn em em. Ka tong lengmang hna. Raw ulh da deuh, lungkhawn da deuh. Thlacam da deuh, lungkhawn da deuh. Bible rel da deuh, lungkhawn da deuh. Ka hngal ve, ka thei ve, ka cawn ci a si, ka hngalh ci a si. A neihmi ka nei ve. Zei dah ai rel? Hei ti te hna. Denmark ah hin ti kei cu lungkhawn ka ti hna lo. Thirkhawn ka ti hna, thirkhawn. Amak le amak lawlaw kan si. Din ei zuk hmawm a ṭhat lo kan theih tuk ko cu. I ngaithiam kan theih tuk ko cu. Thlacam a ṭhat kan theih tuk ko cu. Kan tuah duh lo ning, kan lung a khawn ning, biakinn ah hin daw siasal he kan ra ko cu. Na fiang maw? Pathian a bia ngai ngai bantuk ah i ruat sual hlah. Kahlei Bible kahlei kahlei siasal he a ra khomi na si. Lai thil he siasal biak khawh si hi. Nekta he siasal biak khawh si hi. Lungkhawn hi Pathian nih duh maw? Siasal biak Pathian nih duh maw? Siasal he ahodah duhdimnak nun cu a co lai? Siasal he ahodah Kanaan thluachuah cu a co lai? Ngah lo. Lungkhawn hi siasal biak si. Nu le va zong kan i chim kho ti hna lo. Pa le fa zong kan i chim kho ti hna lo. Vui nih van chim ahcun a nuar ding lawng te. Vui nih van chim ahcun ai si ding lawng te ah kan i chuah. Fale zong ca an thiam deuh, an lungkhawn deuh. Nu le pa zong kan upat deuh, kan lungkhawn deuh. Crusade hna hi mu na ngai deuh, nai nunpi lo ahcun zeidah nai chap la, lungkhawn tu nai chap la. Vancung pennak maw ka theih cang, rawlulhnak maw ka theih cang na ti lai. Lungkhawn na siasal tu a ngan sual lai. Tutan ah hin mu Laimi zumtu kan i tapnak lawng te dawh ka chim hi aw. Pathian duh ngai, lungkhawn ngai. Pathian sin thlacam ngai, lungkhawn ngai khawh si. Lungkhawn ngai i thil ṭha tuah khawh si. Dawtmi hna, a lungkhawnmi hna thluachuah an co bal lo aw. A lungkhawnmi hna duhdimnak an co bal lo. A lungkhawnmi hna vancung pennak an lut la lo. Kannih cu dinfelnak kan ṭanhmi lei ah kan lungkhawn seh. Shadrach, Abednego, Meshach an lungkhawn bak. Zei lei ah? Ding ve an tinak ah khan no an ti. Mah ka lei khan lungkhawn ding. Zu ve an ti, an zu duh lo. Mi kong an ceih, an ceih duh ve lo. An lungkhawn bak. Jesuh an dawt ruang tu ah an lungkhawn. Kannih cu sual tu ah kan lungkhawn. Dawtmi hna, ṭha tein ngai lo. Pathian a bia ngaingai mi ah nai ruah sual maw kha? Siasa ka bia lo na ti khawh. Na bia ṭhan maw? Na bia maw tu hi? A bia mi kan um maw? Cu pe si cu. Pathian bia kan pem lo ahcun Pathian a bia ngaingai mi thlarau le biatang Pathian a bia mi aw kan rak i ruat aw siasal tu kan rak bia hi aw. Zeitluk na ṭih a nung. Kum 40 cung ko ko kan lungkhawn. A mak kho tuk. A caan ahcun ti a ding ei kan timi hna tu khi an lungnem. Eh an ti aw an ti. Bawi hlei in ka thei ka hngal a timi tu khi nan um ah cu vai thei ve ko ah. Kha van ka zul u hak ko hi siasal biak phun khat si. Zeitluk dah kan ha a kauh. Pathian nih ṭuan caan a kan pek. Dinh caan a kan pek. Pumh caan hmanh ah exercise a tuahmi, Zapani hmanh ah nuam a kawlmi Laimi, Zapani tal ah rawl ulh ning, thlacam ning, Bible rel ning ti si loin pa cem nih le pok colh, nu cem zong nih zulh ve, fale zong ka dang lei peuh diam. Zapani chi khat te van langh ta, cu lo paoh cun khoi hme um hnga? Siu thlaknak ah maw, pingpong tuknak ah maw, cettong zaihnak ah maw? Kan hak a kau tuk ah hin tha te ngai law crusade camping kan tuah zongah support tal lo ahcun mino pawl hi an kai duh huaha ti lo. Kanmah chan lio ah crusade camping kan tuah lai ti ahcun zeidah ra raw ulh si ko. Bawlung kan i kem bal lo. A zei support tuahnak kan i kem bal lo. Kan i kemmi cu Bible, chantling pherh, notebook. Mah cu si ko. Hika ram ah cun siothlak ai tel la maw? Barbecue tu ai tel la maw? Hiti ti pawl ai tel la maw? A herh lo ah capo hna kan se tu ta hlut hna kha kan hei thut hnawh caw. Ah, ri kan hei ti hoi le. Ri-ṭhit timi sullam hi kan pemh rua lo ka ti. Pathian rian kan ṭuan kan ṭuan i kan hei bat tuk hnu ah vai thar chuah khi dawh si cu. Kan nih lei ri-ṭhit cu ri-ṭhit si lo eh paw ṭhit paw ṭhit. Eh, ei lawng te ei lawng te. Khrihfabu tangka kan hei hman rih cu na sual nai ngaihchih lo ahcun kha na co viar la mu. Ka chim duhmi zeidah a si? Nuamhnak nih a kan hloh viar cang hi. Nuamhnak ruah ahcun khi ngakchia zong ngakchia ka si ti kan i thei lo. Upa zong upa ka si ti kan i thei lo. Kan pok kan pok dih. Hak ko hi i ralring hna usih law. Ka denh tuah khat tuah hnih na nei ah cu za ko seh. Zei hme hoi cu an ka denh cu na har lengmang. Angki ei awk te na nei ah za ko lo maw zei? Atu cu kan neihmi zong kan chap chin lengmang, kan ha a kau chin lengmang. Tangka zong hi kan i su kan ti Pathian ca pek lei ah cun kan khir kan mah ca vial kan ha a kau chin lengmang i Nuamhmi hna, Baibal he siasal biak khawh si aw. Biakinn ah siasal he rat khawh si aw. Siasal an rak biak caah Bawipa a thin an rak phawh kha. Tu lawng hlah. Moses kut bak ah a phan cangmi Pathian biathli. Moses kut bak ah ken a si cangmi Bawipa biatak kha. Nawlbia kha khawi viar a si kha. Zei ruangah siasal an rak biak ruangah. Siasal biak cu neih ciami hna a kan hlohpiaktu si. Sungh khawhnak si. Tuzan ah hin na lungkhawnnak te a um sual maw? Na siasal hi a ngan chin lengmang sual maw? Israel mi an zate fawn ah siasal pakhat te lawng an ser. Kannih cu kan fale nih le an i ser, nu le pa nih le kan i ser. Member panga kan si le siasal panga kan nei ve. Lungkhawn panga ka ti duhnak, hakauh panga kan ti duhnak. Phone kan deh i kan hak a hei kauh ning. Voikhat kan tha i a kan lem ciammam i thlauh chawm haw ah kan i chuah dih. Bible hi phone kan tlaihchan bantuk kan hak kau ve seh law zeitluk na thluachuah kan co hnga. Pawngkalnak tiang hin rel usih law zeitluk na thluachuah kan co. Kan hak a kau tuk tikah cun kan mui hi a pei i kan ruahnak a pei i kan kalning a pei i Pathian kan biak dan a pei i a dihdongnak cu Pathian thinhunnak a alhmi cu kan cung a tlun taktak tikah cun kan i chir len lai nain i chir hnu ah Pathian ngaihthiamnak a tong ko natein a thi behmi Samson bantuk si a fawi te. Ngaihthiam paohpaoh hi nun zuah si lo. Samson Pathian nih a ngaithiam ko nate a nun a zuah lo. Dawtmi hna, nihin ah kammi thluachuah kan co khawh nakhnga ding caah hin Pathian nih a duh bik mi pakhat lawnglawng a um. Zeidah si ti si ahcun van ka zulh law ka duh bikmi cu fek tein na kan dawt hi pei a si cu. Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Hrin ṭhan kan si hnu ah Pathian nih a duh bikmi cu amah dawt ve hi si. Amah na dawt taktak ahcun na lungkhon ngam la lo. Joshua le family nih zeite kei le ke chungkhar nih cun Bawipa Pathian lawnglawng kha kan biak ko la an ti. A chim duhmi zei? Kei le ka chungkhar cu kan lung a khawn ngam la lo an ti. Kan ha a kau ngam la lo an ti. Pathian nih a kan daw ma? Kan zate a kan daw ma? Pathian na daw ve maw? Ka daw tiah na ti kho ve maw? Na lungkhon bu in cun ti hlah aw, nai palh la mu. Nai palh la mu. Pathian nih a duh bikmi cu nan thinlung nan ruahnak nan sining dilang ka daw. Kha kammi thluachuahnak kong kan chim caah hika te tlawmpal te ka va langhter ṭhan lai. Rel tuah usih Bawipa nih Abraham cu a thawh i Vawleicung miphun vialte nih hin nangmah thluachuah kan pek bantuk hin thluachuah kan pek ve tiah a kan hal lai tiah a ti. Bawipa thluachuah kan pek piak seh. Kha mino pawl kan hal hna lai. Abraham Pathian nih a chawn maw mino pawl? Thang deuh in chawn. Pathian nih a chawnh lio ah hin a piangthar cang maw? Kan zate Abraham Pathian nih a chawn maw? A chawn lio ah a piangthar cang maw? Piangthar lo e. Kan chimh hna la. Apa? Siasal bia. A piangthar rih la lo. Ṭha tuk e. Abraham hi a ngakchia tein a pa nih siasal cu a ser i a bia nain amah nih cu a rem ti lo. Abraham hi a ngakchia te Pathian duhmi si. Phundang chim ahcun hi Pathian nih a chawnh hlan ah hin Abraham hi a piangthar cang. Kan theithiam ti? Hi a chawnh hlan ah hin a piangthar cang. Mah ruangah Pathian nih a van chawnh. Zei ruangah dah a chawnh ti si ahcun thluachuah pek a duh. Van ka zul u, kamhmi thluachuah, Kanan thluachuah, vancung pennak thluachuah pek a duh. Khamhnak te a co maw? Kamhmi te a co maw? A co rih lo. Khamhnak a co maw? Kammi te a co maw? A co rih lo. Kammi co ruah ah zeidah a tuah hau? A ram le a rualchan le a innpa kha a chuah tak hna hau. Chuah tak hlah seh la te van ah a kai la maw? A kai ko lai. Zeidah a sungh lai? Kammi a sung lai. Kha ṭha te van ka le u. Cuti si ah a pathum ning te Abraham nih a zulh maw? Zeidah a zulh lo? Kha siapa nangmah member an sak lo maw? Kha a tupa Lot kha a kalpi. A ram a chuah tak maw? A pa inn a chuah tak maw? A rualchan te a chuah tak maw? A chuah tak lo. Cu ruangah cun ahodah ai ken ti si ahcun Lot timi ai ken. Lot timi a sullam cu van ti u. Thuhmi khuhmi tinak si. A sullam cu Pathian duh lomi a thli tein a tuah tinak a si. Cuti sia Abraham he kan i pehtlaihnak um maw? Rel ta to si. One, two, three. Abraham kong kha Cathiang nih Abraham nih Pathian a zumh i cu zumhnak ruangah cun Pathian nih miding ah a cohlan. Cu bantuk khan nangmah kong zongah hin a si. Cucaah cun Abraham tefa taktak cu zumhnak a ngeimi kha nan si ti hi nan hngalh awk a si. Kannih te Abraham tefa kan si maw? Zei thawngin? Zumhnak thawngin. Kan Pathian min thiang thang si ko seh. Abraham tefa kan si ve. Ahodah a si hmasat? Rel ṭhan tuah usih. Jesuh nih aa thawh i, nihin ah hin khamhnak a phan. Hi pa zong hi Abraham tefa a si ve. Aho? Zakia. Abraham tefa maw si Abraham thluachuah dah co? A tefa lawng si rih mu. A thluachuah pariat kha co rih lo. A tefa lawng si rih. Just baby. Ha. Cucaah ve a ti caah a hlan zongah an tampi tinak si cu. Amah hlan ah a um tu ning. Kha cu tikah nang le kei zong Abraham tefa kan si ve. A taktak ah taksa lei Abraham tefa ai timi hna cu hi hna hi an si. A tam pah caah kan rel hna la lo. Nannih nih Abraham tefa ka si tiah nan i ti. Nan si naisai lo. Thi le sa Abraham tefa nan si, thlarau lei bia ahcun nannih cu rul fa nan si tiah a ti hna. Chim duhmi cu thi le sa cu bu khat. Thlarau bia an chim ahcun Satan bu le Pathian bu. Thi le sa cu nu le va rul hna rak kuh khawh si. So maw? Thi le sa u le nau chung le khat. Thlarau lei bia chim ahcun Satan fa le Pathian fa ti then khawh si. Kan lanhtak lai, kan lanhtak lai. Cu tikah cun cu tlanglei ah khan riahhmun pakhat nu pakhat a van i thawn chin lengmang i neprep tiang a phan. Cun sihmanhsehlaw cuka ram ah cun rawl a um lo. Mangṭam cu fak ngaingai caah Abraham cu Izipt ram in cam tlawmpal van um ta awkah khan thlanglei kha a panh chin lengmang a hau. Hau le hau. Abraham le hau Lot. Pathian nih mangṭam hi a kamh maw? A kamhmi ai tel maw? Zei ruangah dah mangṭam hi a ton? Lot ai ken caah. Na lot cu zei? Na zuk, na hmawm, na ding, na ei, na zir ngeihnak, mi hna chuah na neimi, mi huat lung na neimi kha na lot sa kha. Ka he na kal chung paoh cu zeitik hmanh ah mangṭam he nai zi lai. Zei mangṭam dah kan nei tu hi? Dawtnak mangṭam a tlung cang hi. I zawnruahnak mangṭam tlung cang hi. Bible re huamnak mangṭam tlung cang hi. Pumh huamnak mangṭam tlung cang hi. Zingka te tho thlacam mangṭam tlung cang hi. Keimah tinak tu kan rum hi. Rawl mangṭam a tlung ti lo, thlarau lei mangṭam tlung cang hi. Dawtmi hna, mangṭam hi Pathian nih a kan kamhmi thluachuah a si lo. Bawipa nawl ngai lomi hna caah a si. Ram kip ah ai ṭhial. Ai ṭhial le zong ah khan mangṭam in a luat maw? A luat lo. Inn i ṭhial zong hi mangṭam in luatnak si lo. Angki i thlen zong hi mangṭam luatnak si lo. Sanpung san i thlen zong hi mangṭam luatnak si lo. Bu i ṭhial le lek zong hi mangṭam luatnak si lo. Sateih i ṭhial lengmang zong hi mangṭam luatnak si lo. Kan lawt, kan kaltak hi mangṭam in luatnak si. Kan, kan taksa duhnak kan kaltak hlan chung paoh cu na inn hmanh kha ṭhutden a phunphun thlen na luat hlei la lo. Na motor kha brand new cawk na luat hlei la lo. Na design zong kha van i thleng, Korea van i lawhter, Mirang van i lawhter. Lenglei thlennak in mangtam luat si lo. Kammi thluachuah cu awlte co si lo. Taksa taksa mi nih an co kho lomi si. Dawtmi hna, na bizu kha ka lei va thawn, na TV kha ka lei va bah ṭhan, na inn kha a si a rangmi a hringmi ah thlen. Na lawt na kal tak hlan chung paoh cu mangtam ah nai zi thotho lai. Khrihfabu ah khimnak a um lo, Jesuh ah khimnak a um. Chaw le va ah khimnak a um lo, Jesuh sin lawngah khimnak a um. Nihin ah mangṭam in luat kan duh ahcun kan luat kal tak cang hna usih. Hallelujah! Phundang chim ahcun Pathian aw theih, Pathian mi mangtam nih a denmi mi piangthar ah ai chuah. Mi piangthar si mangtam nih denmi kan si kho hi aw. Pathian aw a thei maw? Pathian aw a theimi paoh a ṭhin ci ding si lo. Rel hna usih cucaah a far ka si tiah a ti hna lai i nangmah thawng in an kan nunh lai i ka caah harnak zeihmanh um la lo. Mi piangthar mi lih chim ah ai chuah. Mi piangthar mi lih chim kan tor ko lo maw? Nangmah duhnak vial ah na dam cu. Pathian lei vial ah cun na zaw cu. Lengah chikhat ka chuak ta la ka pa ka nu ka dir kan hei ti i ziah na lawi bal lo ti hau sawm lo te. Kan nih a cawng kan pi a chet kha a dang. Lengah duh paoh in kan vun mi lih chim piangthar kan tor. Pathian nih a uk khawh lomi, a pen khawh lomi biakinn lawnglawng ah Pathian pennak a tehmi pawl. Pathian fasual. Mi lihchim piangthar. Mi lihchim Pathian aw theih ah ai chuah. Phundang chim ahcun an kan nunh la ti cia mah zawn lawng ai ruatmi mi piangthar. Kan tam maw? Mah zawn lawng ai ruatmi mi piangthar ai chuah. Ka lan thluahmah lai. Sihmanhsehlaw Abraham nupi Sarai kha a inn ah cun a kalpi ruangah cun Bawipa Faro le a inn chungah a ummi vialte kha zawtnak fak ngai in dan a tat hna. Zeidah a phurh hna? Zawtnak. Vancung pennak a pemh lomi tiin thazaang na lak ve cu. Abraham cu lih a chim zongah Pathian nih a ṭanpi si. No, kei cu khatin kha thazaang lak ka duh lo. Joseph cu a kalnak kip ah zawtnak a phur lo, thluachuah a phur. Mi piangthar lo Faro inn ah mi piangthar pa a va lut tikah zawtnak a phur. Laimi nih Denmark ah zeidah kan van phorh? Zachia, thintawi, i ṭhennak, i huatnak, khaini, kuak, kanmah Melbourne zongah zu, kunva, kunja kan van phorhmi hi thluachuahtu phorh loin zawtnak a van phorhmi Laimi kan tam ngai cang hi. Zeitluk lam ningzak si. Zachiat a phorhmi. Lamkam ah zu palang. Kalnak kip ah i sik. Nai lawang tuk lungfak tuk. A leng ah Chin Amyota nih tuah tawnmi a leng ah tuah khawh si ti lo. Indoor bak ah tuah si palik nih cawngh kan hau cang. Kanmah Melbourne lei. Tuak hmanh u. Kan phaknak kip ah Laimi kan thawng maw a ṭha deuh kan thawng dah a chia deuh thei hlah. A ram thumnak ah hin thawngṭha hi kan phurh awk si eh. Hallelujah. Zachia hi kan phurh awk si lo eh. Cu ahcun minun cu kan vai cong rih. Kan mui zong i zoh pah ding, kan design zong i zoh pah ding. Ramdang nawl kan cong rih hoi cu. I cawn duh hlah, Laimi na si ko. Kan lungrei lam nan thei. Kan tivun hna i zoh pah ding. Hi ta lei lang lai bang, hi ta lei lang lai bang. Tha tein thut khawh si ko mi zong khi. A hau lo. Midang cu mu an khanh pah, an ngo pah, an bala hna tong pah, sam i zuah an rem tuk cu. Kan nih hna kan i zuah cu aw, kan lungre Nu hlah maw si a hmai le zaw pa an si hoi. Kan pum he zong kan rem bak lo. Kan mui he zong kan rem lo. A ruang cu Pathian fa kan si caah a si. Pathian he pe kan lo awk si cu dawtmi hna. A ram thumnak hin zei zia dah kan van phorh awk si? Khrih nuncan ziaza kan van phorh awk si. sang khat lebang cu Laimi kan i ṭhialnak paoh ah Mirang an i ṭhial ti si. Zei ruangah zan tim tiang barbecue tu an hmang ti si. Laimi cu nu le va kan i sik zongah dai deuh ko innpa an thei la thei hna seh kha kha ka duhmi si ti kan hmang caw. Ha? Duh le thei hna seh. Van thlauh deuh ah khin kan feeling kai deuh thluahmah le kan phaknak ah hin zawtnak a phurtu si hna hlah usih. Thluachuah a phurtu si hna usih. Khrihfabu ca hin teh thluachuah a phurtu maw kan si lai zawtnak a phurtu? Amah a um lo ah hin a dai deuh ko eh timi hna kan si sual maw? Kan um pah len cu Khrihfabu kip ah a ci ta hlah maw um ti awk hin ka kip ah na um ve tawn ma hi. Mak tuk mi si. Khrihfabu ca zawtnak a phurtu, chungkhar ca zawtnak a phurtu. A caan le bang cu ti zeitluk na kan ningzak tawn ti si ahcun kan nih Pathian fa kan i ti kan vai pum caw. Thawngṭha kan va ngai Pathian kan thangṭhat. Motor kan lawi pah in Pathian thangṭhat zong a hngal lomi Pathian a um ti zong ah a um lo a ti bakmi pawl pumh zong a hngal lo i a zei nemmam cu Pathian hrimhrim hnu ah a chit i ketang ah Pathian a chiahmi pawl nih zei brick ṭhet a kan tuah i Pathian fa kha Satan fa nih a kan tlaih. A fak bak aw. Ai ling talet viar cang. Pathian hmanh a thei lomi nih Pathian fa kha khawt kan kainak bia kan ceih. A kan remter. Sizung hna kan kal. Mirang pawl nih, "Hi, how are you? Kai, you okay?" a kan ti. Nuam tein daw te mithmai pan tiah kan chawn. Kan nih Laimi sikhan kan van phan. Ti bak in kan i zoh i. A chawn zong kan i chawn lo. Mirang hmai kha zong sa lo. Kan van phorhmi kan zia, kan van phorhmi kan lungput, kan van phorhmi kan nunning hi dawtmi hna zei rumnak kan van phorh khawh lo zongah Khrih nun caan ziaza a phorhmi kan si khawh Bawipa thluachuah kan pe piak ko seh. Kan si khawhnak Bawipa thluachuah kan pe piak ko seh. Tuak u sih. Abraham hi Pathian nih midang zawtnak a phurtu dingah a kamhmi pakhat hmai tel lo. Na va le chung ca hi zawtnak a phurtu maw na si? Ṭhennak a phurtu maw na si? Asiloah thluachuah a phurtu nupi. Na va caah hin teh zei nupi dah na si lai? Na nupi ca te pa pawl keimah tel chih in remlonak, zawtnak, zirngeihnak, thleidannak a chuahpitu va maw kan sala? Tha tein ruat hna usih. Kannih cu ai rem lomi remnak a phurtu si ko hna usih. Hallelujah. Pathian hngal lomi a hngaltertu ah si ko hna usih. Amah vai kom law amah nai kom ahcun na riak zongah kan ha ngam timi fa kan si ahcun za ko. Vai kom lai cih na zual la timi hna kan si sual ahcun a dih. Carlos a si. Cu tikah Faro nih Abraham cu mi kha a auhter hna i zeicahdah hi bantuk hi nan cungah rian a ṭuan? Zeicah na nupi sin ka nupi si a si tiah lih na chim? Ka far a si tiah na ka ṭhitter. Na nupi hi lak law kal u tiah a ṭhawl. A ram thumnak zong hi Bawipa nawl kan ngeih lo ahcun ṭhawl kan tong thluahmah cang lai. Za ṭhalo kan van phorh caah mu. Pathian fa, Pathian aw theih, mi lihchim, ṭhawl tongmi, zawtnak a phurmi ah ai chuah. A donghnak ah Cun Faro nih Abraham cu mi kha a auhter hna i zeidah dah oh sorry rel hna usih. Cucaah Abraham saṭil cawngtu hna le Lot saṭil cawngtu hna kha an si lengmang zari seh. Zeitin dah um? Zei ruangah Lot ai ken caah na Lot na ṭhen hlan chung paoh cu i sik hi na rian si ko. Na Lot cu zei? Na taksa duhnak. Na taksa duhnak he na kal chung paoh cu remnak um la lo. A vancung pennak cu ai hlat tuk cang. Na khamhnak cu a tlau la lo nain mi lunglawm kan si kho bal la lo. Tuzan caan ah kan lawt hi kan ral a si ti thei hna usih law. Thluachuah a kan phihtu a si ti thei hna usih law. Abraham ka, ka uar tukmi cu zeiti? I ṭhen u si a ti cang. Nang orhlei na kal ah cu ke ke lei ka kal la, ke lei na kal ah orhlei ka kal la ti. Abraham ka uarnak cu hi pawl cu an tawn le kan tawn cio mi si aw, an zaw le kan zaw cio mi si aw, ai phi sin lo. Pathian fa ciammam zei ruang ah hi bantuk ka tawn? Mangṭam hi Pathian a ka kamhmi ai tel ṭung lo. Sawhchih hi a ka kamhmi ai tel ṭung lo. Faro tu nih lih a duh lo keimah vial ka lih thluahmah ṭung. Ziah mah bantuk lungput ka nei bal ṭung lo. Atu cu i siknak tiang a chuak cang i Bawipa a ruang zeidah a si tiah Bawipa sinah a hal. Hallelujah. Nang le kei zong midang puh hlah usih. Kanmah i puh usih law Bawipa sinah thla cam ṭhan tuah usih. Ka uar tukmi cu Bawipa Lot hi ka lakpiak a ti lo. Keimah tein ka sawmmi si caah keimah tein ka ṭhen la timi lungput te hi si. Zu hi nangmah tein nai lakmi na lot si i nangmah tein ṭhen ko Pathian rin hlah. Na khaini hi nangmah tein nai lakmi si caah Pathian rin hlah nangmah te ṭhen ve cucu Abraham tefa lungput si. Pathian rian um kan rian um. Mi huatnak na neimi, mi zirngeihnak na neimi, hna chuahnak kan neimi, kan lung a puammi, kan lung a khawnmi, kan hak a kaumi vialte hi kanmah te kan i lakmi kan lawt an si ve caah Bawipa rit hna hlah usih. Kan rian thei hna usih law kehlei na kal ah cu orhlei ka kal lai, orhlei na kal ah kehlei ka kal lai a ti khotu kan si khawh nak Bawipa thluachuah kan pe piak ko seh. A sunglawi tu e ai ṭhen bak in hi cu thangpi kan rian hna lai. Ai ṭhial hnuah Bawipa nih Abraham cu a thawh i na umnak hmun khan nichuah nitlak chaklei thlanglei vialte cuan tuah hna. Mi ram vialte kha nangmah le na fefa kan pek hna lai i a zungzal nangmah ta a si lai. Bawipa min thiang thang si ko seh. Zei hnu ah dah Pathian nih a chawnh? Lot ai ṭhen hlan chung vialte thluachuah bia Pathian nih pakhat hmanh ruat lo. Harsatnak tun bia ruah. Thluachuah nang bia ruah lo. Cucaah cun na lawt na kal tak tik hnu lawnglawng ah Pathian nih biathli ruah dingmi an nei ve. A lawi a ṭhen le cangka te ne ti Pathian nih thluachuah bia a ruah i a hlan a zoh lengmang mi kha a zoh tawnmi kha si ko natein zoh ṭhan ti a mit hi thluachuah mit ah a thlen. Bawipa min thiang thang si ko seh. Phundang chim ahcun tangka a zoh tawn tikah zeidah kai cawknak la a timi kha a van zohmi tangka kha zei bantuk missionary dah ka ṭuan la timi mit kha au khawh cang. A u le nau a van zoh tikah huat tawnmi hna kha a ze kei zong ka cin rak i thawkmi pe si kha e in me ka rak i thawk ve ko kha ziru bo ah me ka rak si ve ko hai. Amah hi a sual hlei si ṭung lo keimah pe ka palh tiah an mit kha ai thlen an mind kha ai thlen. Hallelujah! An zohmi vialte hi an kheng an zoh ah Bawipa ṭhatnak an hmuh kho cang i an kaden an zoh ah Bawipa thawng an ti kho i an ṭhutden an zoh ah Bawipa thawng an ti kho i an mit vialte ai thlen cang i uahnak kha a tla thluahmah i an lung a nem i Bawipa uknak tangah an i dor kho ṭhan. Zei ruangah cu thil cu a tuah khawh? Van ka zulh law Abraham nih Lot nakin Pathian a dawt deuh caah a si. Na Lot maw na dawt deuh la na Pathian dawtmi hna. Patlingpi i ṭhen si ti cu a ol lo aw. An nih chan lio bek i lak i khualtlawn bantuk kha si lo. Thla thla a kum dengmang an i timh ta hau. Sal, zaza, tu cawngtu, saṭil cawngtu, chuncaw phurtu, he a runrum bang dok ke in kal si cu vawlei khut lakah. Lot le bang kha kha mi thin tawi siseh law ral na ka talh bia kha si. Acu nangmah na ka kaw i lam lai bak ah i ṭhen si ti cu hoi i ṭhua si ti fawi te. Palik kan ṭaing la ti fawi te. Na thei thiam maw? Ti sami si ve le aw. Abraham nih Aw, cuan law na duhmi thim ti. Sodom le Gomorrah khuacia a hmuh tikah ai harh lo. E samaw tuan te na ka chim lo a ti men la. A choi diam ko. Na lawt hi nangmah nih na ṭhen siang lo caah a si. Kal hi a duh tuk ko aw. Ai ṭhen khomi kan si khawh na Bawipa thluachuah um seh. Cucaah cun pe Jesuh nih Bawipa na Pathian cu na lungthin dihlak, na ruahnak dihlak, na sining dihlak na dawt la tiah a ti kha. Lot nih a tuah bak. Eh sorry, Abraham nih a tuah bak. Kha ka lonh thluahmah ko la, ka lonh thluahmah ko la. Tuzaan hi cawnpiak pah in nan ti i caan tampi hmang ko nan ti caah khan mu ka van hmang thluahmah mi sin na kan ruah thiam la mu. Kha rel tuah usih mu. Miphun hna an si lai. Tefa hna lakah cun siangpahrang zong an um lai tiah a ti. Abraham, Pathian nih Abraham cu a thawh i ti. Sarai kha zeiti? Sarah tiah thlen a si lai ti. Sarai nih hin aho dah a hngak? Abraham. Abraham hi te aho nih dah a hngak? Pathian. Sarai hi te aho nih dah a hngak? Fapa. A fapa hi te aho nih dah a hngak? A tefa. Na tefa ca tiang a biapi tukmi Abraham tefa na si. Hallelujah. Tha te ngai hmanh. Abraham hi aho nih dah a hngak? Pathian nih. Abraham maw ai thlem hmasa Sarah? Sarai maw ai thlem hmasa Abraham? Sarai nih teh aho dah hngak? Abraham. Sarah hi teh aho nih dah hngak? Fapa. Fapa hi teh aho nih dah hngak? Tefa. Nihin tuzaan nai pummi hi na tefa ca tiang a biapi tukmi na si ti Bawipa nih a hngalh caah i hngalh ve cang. Natein ṭha tein rak ngai. Ṭha tein rak ngai. Pathian nih Abraham tefa a simi nangmah ang hngah ve. Zeitiang dah Pathian nih Abraham hi a hngah? Lot a ṭhen hlan tiang a hngah. Tuzaan ah Bawipa nih hngahmi an neih ve. A sarai cu zei? A sarai cu tuchan bia in ka chim ah cu ṭha te ngai law Abraham a sarai cu a pum kha si ko maw? Cu ve bantukin nangmah le keimah kan sarai cu kan family si. Nangmah nai thlen tikah na family ai thlen te lai. Nangmah nai thlen, keimah kai thlen tikah kan lawt kan kal tak tikah kan sarai kan family kha Sarah thluachuah family ai thlen ve te lai. Kan fian khawh na thluachuah kan pe piak seh. Mi zeihmanh puh hlah. Nangmah i na family keimah kan family ai thlen tikah tefa thluachuahnak a luang te lai. Khoika dah ai thawk la? Bawipa kan cung ai lawm lawng lawng ah. Kan lawt kan kal tak tikah Bawipa kan cung ai lawm la. Cu tikah kan sarai a sami kan family pi ai non nok cuahmah mi kha kan lawt te kan kalnak thawng in kan kal takmi cu lawt te lawng si ko hmanh sehlaw techin fapar tiang thluachuah hmuhnak si lai. Kan Pathian min thiang thang si ko seh. Cucaah tuzan ah hin Abraham tefa na si le cangka tein Abraham thluachuah na co colh la lo ti kha chim kan duh. Na lot he na kal chung paoh cu Abraham thluachuah na co la lo. A tefa cu si khawh a si. A thluachuah co ve cang hna usih. Na lawtnak in Pathian daw deuh law. Bawipa nih tuzan ah ang hngah. Na lawt maw na ṭhen lai? Na lawt maw na dawt deuh la? Pathian dah na dawt deuh lai? Na lawt na kal tak le cangka tein Pathian nih an chawnh dingmi um. An pek dingmi thluachuah um. Lawt he cun Pathian nih thluachuah pek a tim lo. Chawnh zong a tim lo. Cucaah na family, na sarai Thlen a si ve khawh nakhnga ding ca cun nangmah le keimah kan i thlen ta hau. Kanmah kan i thlen tikah kan Khrihfabu ai thlen te lai. Kanmah kan i thlen tikah kan ram ai thlen te lai. Hallelujah! Kanmah kan i thlen tikah kan community ai thlen te lai. Cucaah tuzan ah hin kan lawt kaltak ve cang hna usalaw tutan i kan crusade hi na lawt he nai ṭhennak crusade cang ve cang seh. Kan zate ca Bawipa thluachuah kan pe piak seh. Kan van dir ta hna lai. Kan van dir ta hna lai dawtmi hna. Si. Thaizing chun pumh lawng a tang cang i cucaah cun tuzan cu Lawt ka kal tak cang la a titu hna ca lawng thla ka cam piak la. Ka lawt ka kal tak bak cang la. Tuzan cu ka lawt he kai ṭhennak ni siseh law ka sarai a simi ka family hi cu bantuk family mi huat a hmangmi family zuding a hmangmi family kuak zuk a hmangmi family khaini a hmawmmi family mi zir ngeih a hmangmi family pumh huam lomi family thlacam huam lomi family cheura cheukat a firmi family mi zawnruahnak a nei lomi fam mah zawnruahnak a khami family hi Bawipa ka te ching ka farpa ca tiang in nihin ni ah ka lawt ka kal tak ve la timi thlacam piaknak kan nei lai. Dawtmi hna na lung i fim ve. Na kal takmi chim tlak lo a sala na tein Pathian na cung ai lawm ah cu zui cawk lo si te lai. Cucaah dawtmi hna hmaichuah ding a duhmi an um sual ah kan ṭhutden zong kan thawn pah lai i ka lawt tu zan ah ka kal tak la ti i na thinlung ah biakhiahnak ṭha te na neih si si ahcun Pathian sinah thla kan cam lai. Lot cu a donghnak ah Sodom le Gomorrah ai chuah. Abraham cu a donghnak ah Canaan ah Canaan ram a neitu ah ai chuah. Cu ve bantuk tuzan caan ah hin nang le kei zong hi Canaan ram thluachuah a kan petu Pathian kan cam.